Nid gwlân a chwrwgle yw'r unig draddodiadau gwledig sy'n cael eu hymarfer ym Mro Emlyn. Mae'r broses yn gwmws fel wedd mam yn ei wneud e. Wrth gwrs, wedd mam yn wneud e ar raddfa fach. Ond yr un broses mae'r cyfan yn cael ei wneud ar llaw. Mae'n neis bod rhywbeth fel yna'n cael ei gario ymlaen. A neis heb yr machines modern yma chwaith. Mae mam yn arfer wneud caws garffili fwy na dim byd. Ond wedi byth wedi gwerthu fe, achos o'n dwy fiwch wedd gyda ni. Symudlen ni Caws Cenarth, mwy na dim byd achos y cwotau llaeth. A yw'r rhai ffermwyr yn tywallt y llath lawr yr gwter. Ond nhw ni wedi cael yn geni rhy agos i Sir Aberteifi wneud na. Mae rhywbeth eitha neis yn o'ch chi lle gael ngofio popeth arall. Mae holl feddwl chi yn mynd ar wneud y caws. Dwi'n feddwl bod e'n dal i ddysgu hyd yn oed ar ôl 30 o flynyddoedd a gwneud. Mae'n broses eitha cymhleth. Ond mae'n neis i gadw fynd ar hen ffordd hefyd yn dywi. Dod i'r un ryseit i hanner dysyn o bobl. Byddai'r caws dyn nhw wedi wneud yn troi mas yn hollol wahanol. Mae rhywbeth biti beth mae'r person sy'n wneud y caws yn mynd mewn i'r caws, dwi'n meddwl. Dwi'n teimlo'n gryf mae'r peth fwyaf pwysig gallwch chi wneud i wneud y caws i ddod i cariad iddo fe.